Dokmoka pen langlokso kacelenga towar kaselam jiaphan kachuningri. Hithi iruyapan hanjang lang soa hithi kangha. Deputy Chairman ing hipen Mohila Morcha abang piatumapan modern handloom machine kirat kapajer. Kaching hon karbi solang dora donapan nilihin pen Adap ke me kardamang pajeriglo kardom. Pinada Abirta long pen nilisami Julie Bepi non arjuik tha birtang ton pen. MLA Joyraming lengta karbi atum ke doa phai ke ong habar ke tobar kaselampi pedera jok dhenta ghat samilangso lapen langlokso an kacheleng thora tobar ke pinirni anta selampon pedeluposi radatum akoi kipi. Hawar ki hat LAC angkang constituency ki dosar angbong kapap hidun nai ke korkanthi henlo pule jongpon detta henone. Chethan ponme NH36 dokmoka pen tikelang jun lasonsi dhenta ghat lapen sami langso kibur ponput langlokso kacheleng thora tobar lake kedamtang ASDC atum KAAC kachari pon bomahut selam pipon chot penki piniarni anta kaselam piabang kavedera jok halabang so ahawar jasemet langlokso ahawar ke doprong araratum ke beha bepar choklem chodam pen chenglok lo kacharia osomaratum lapen kisokion e aporhut penangan kasiksak dokok. Lasilabangso atowar non ke dobong pariwartan sorkar atumpen nangselam pipon bek thapusi korkanthi constituency angkang kedo dhentaghat samilangso lapen langlokso araratum KAAC CEM tuliram ronghangaphan kachuning ripadopo Ajaha cherokto araratum kaningja tenke korkanthi constituency AMEC EM Raju Tisota tovar kapame ponjia phanke thangnat kamathaponavi lasonsi hawar ke hat LAC AMLA Joyram Ingleng setame karbiatum ke doa phai ke ong ahawarana thuke tobar kapame ponjia phan ke mathapon pedera joksi piniarni anta dokmoka pen langlokso adak ke doa raratum ke tobar ka henosi chehela nangare loputa raratum akoi pipo. News report Rosan Hanse Karbi Anglong live. Corona war Karbi Anglong district alongta ke bad bomajo kachepong raidunjia phanpura hithi iruya pharman hanjang langso ahithi bajar committee atum kanghabe jia phan kapangda hanjang langso bajar committee amaipu hemari togbi kachari pona mayalong chunbang rupsing rongpi pensi mai ke phalam thei pachini pon Mayalong EM Barim Rajendra Rongpi, EM Barim Jivan Chandra Pathak, Hanjang Langso Sports Association Chunbang Barim, Rajen Rongpi Lapen Hampang Klembang, Jonasing Pangcho Tumta Chetongdun. Mayalong Kachetongdun, Kedoan Abang Puatum, Corona Akesopen Kachepajogji, Lapen, Kapangdang de Deje Putak, Arsik Jitpen, Kachingwai Pado Erapi, Kado Kave Chedon Sarpen, Hithi Iruya Parman, Hanjang Langso Ahithi Kanghabjia Pan Cheparai Ponlo. Kaceparai ateng komane abang pu abang piatum kapate pekdokok pulote pharo isi adai tunangji lapen hanjang lang sopen angtan han kepon jasemet diphu nogaon morigaon jorhat golaghat lapen 300 kia pen kebang atuma phanta kapasang kokjia phan cheparai ponlo bokajan pen ananterang Karbi Anglong live. Karbi Anglong Autonomous Council along ASDC Sorkar Charidet Penapi All Round Development a Sorkar Mate Congress Sorkar Dam et Pen Non Parivartan Mate BJP a Sorkar KAAC along Kachari Ningkan ke Thompling Derapita Lakhahini Disama Ararabangke Aningkanwang Ason Inghan Atowarsi Cheleng Dunang Bomlang Lumbajong constituency kaparlo Lakhahini Disama ke doprong araratum tovar kahino akisung non puangta jogun ilan Disama araratum akisung alam kimo damlote ningdono jinchenam KAAC kiliga hodlote Lumbajong constituency pen madu asongle arjabdunta raraphan ason kaching thura moabaha lamthru lamdok pensi lamcha chipitekang Bangso ajok raratum KAAC kachareatum RNC ke disama araraphanta nanglangji pura aning kachepathi pensi pahaidun bomno bonta aningkan ing thangba apita thangta kirablongdun desi chechak nang bomlo ningkan isi along kilongdun lake barla porahut inghan kang thera tuwar lapen ningkrenga hut langchi hok
kijunang la sonia bangke kaching thur ponsi thek pon longlo bangso ajok hithi kulat kedam pendanglok beha kachoklem je phanta akisung dukoklo non nang kaselam bom atowarta ketangji ne ketangte det pone nilitum matha damun edetlo lasi disama arara phan matha ponra bangso atowar kaselam kapatang je phansi KAAC aphan disama arat pen kachuning ripadopon News X report Karbiang Long Live Tangte non malom so phan biotang ton ponik senang MS Punctual Stationery Humri damra langdamik tha labang so kularalo nanglitum kerang sor hormuan long igi lake ason kecho hormu nangli hemarlo kapang jangjia phan kenang sor hormu lapen kapre ka son nanglitum lopon igi humri damlote nanglitum theki longji lasi humri damik tha Punctual Stationery ka humri dam nang jadim lake rongkhilan dipu manja road Don Bosco Higher Secondary School adu dipu Karbiang Long Dihina mo phiputhot biotar jothoiglo nang Digital India akaya hutke ajara sonta digital pusi paman ponangpo labe non ke ovechu prekchu akai pinak lasi ajara sonle claim dam seta ake prabasai pensi ke claim ke ramasai dengpon bomlo lason si pirthaga hinseta me methang abiha ke claim ponjia phan pulote ake prabasai pensi claim ponang kokpo Bangso ajok lakha kretrok Numati constituency pen ki haipon deputy chairman Rites inghi kapen khara tengpen mohila morcha abang phiatuma phan modern handloom machine kerap ke pajorda Jasemet soarlo atum modern handloom machinery pen peri ke thak thega tuma phan isi joy ke pen peri ke thak ke phiraning ke hang abang phiatum an seke ke longjia phan pura ason jacquard lapen wooden dobilums machine hei hui Numati Mondol vice president Prodip Ingti arideng pensi puthot kerap ke pajurpon denarong pen Bikram Teron Karbiang Long Live Non malom COVID-19 age so kangdang ke prabajok raratum kachere thekja phanpura umlapher ahithia klamalo niphai krege thomarni umlapher bajar committee lapen KSA Gorkha Student Association pendanglo rong asar rubasar sorkari sorkarmanatum chingrumsi corona ake so pen kachere thekja phan mai nipon Kaching wayahut COVID-19 ake so pen kaching rai thekja phan arsek pen mai niponlo mai kangnia hut rong asar rubasar Sorkari sorkaman pendanglo KSA GSA tumpen chingwai ponsi umlapher ahawara long kidoan kulat jakhong ni phai krip lipen pangcheng ponsi jakhong ni phai ingkora sir kep anabangke ada porphai trok pen ada porphai kep ansi ingpu pon long chotpo lapen kulat kangpo ahut kedo ke tha kache pehelu pensi ingpu ponangpo angtan pen ke wanga gari do anta maulas nai ahoy long pen umat deng flight ahawar along an gari pasang dam long lelo Local agari red jong along rielong padam long lelo kulat ahem phua tumpen methang akulat athengno along lang sabon sanitizer bibek nangji lapen kulat ahem phu ang ho lapen anukan Adap chidiver nangji lago tar pisot bondo koribo lagibo aru jibilak baira pora gari bilak ahe সেই bilak gari ekhini area konoi stock koribo nwaribo আহিবো পাৰিব কিন্তু ৰখাব নোৱাৰিব ডাইৰেক্ট যাব লাগিব আৰু দোকানী বিলাকে প্ৰত্যেক দোকানী বিলাকে মাস্ক পিন্ধিব লাগিব স্যানিটাইজাৰ ব্যৱহাৰ কৰিব লাগিব আৰু দোকানৰ আগত সাবুন লগতে পানী বাল্টি থব লাগিব এইবিলাক নিয়ম পালন কৰিব লাগিব Madu akulat ahem phule bangso ahukum karkan thekonnong lokpulote akulat silpondetpo lapen jong si kenang sot lapen tong sekot agare aphansi padam ponlong chotpo seta red zone kapangdak ahawara bangke padam long lelo lapen ladat ahin pen kewang porti ingjir tum setame social distance
kaci maintenance ya 5 minit tum tuning ripon lo lapen ke ahin pen ke bang gari motor Meghalaya pen lapen Puneli pen ke bang gari motor same Ladakh pisang sedaji boyar area mate molos mai border pen ha pedeng tolai musoling tinelian alang litung pesang sedaji fansin litung tuning rilo pima labang suo kiso alang litung pan lok ta hai masin litung sodak pen litung ciparai pon lo Ulukun Jipen Hemari Dongphar Karbi Anglong Live. Pangde pinata Abirta ke lapuan sikang tonik lo dome thakme arni kime.